Mapagalon! Mararaot ang gamot ko! Day ka mag-date. Bago na ang super wheel. Awinda! Abo ko kang super win! Nasirkli na sana! Elsa, ay sos banggi na lamang, turog na sukarabaw. Wara na kitang malunadan, tambak labahan ko, mga tamong. Minsan kita kimadet, lamlam ini, badol ang abot ko. Nasino, sa antigwaranin ako. Nasino. May darang asin, may darang betsin, bawang napantakot sa aswang digdig. Naglalakot mo niyan sa mga text messages asin maski na sa social media ang subot paglalagalag nin aswang sa mga lugar kan Albay asin Sorsogon. Ata abo ko pa mag-uli! Umulik ka na baya, ta ako na naman ang madadakitan. Tambak ng sakong labahan, maarok pang tubig si Chuador. Mabakal pa ako kipasador, banggi na lamang sa agihan. Yaw na sa mga aswang, madiklom na lamang sa dalan. Kaipuhan kong bawang, Elsa kaipuhan mi na ikaduman. Hadip na si Mother, kan pagdaramo digdiki bawang. Natulag mo so aswang. Anak, kung madiklom, dama date. May katipong budak flashlight digdig. Iyo pero, Aram ko, bago ini, haning tiwe. Ang ilaw niya, garong everyday. Mag-aga pa, daing pasok ini. gari ka na signo. Ano paghuna mo? Pagmatik ko ingo. Ano ang aram mo? Kung sa to ang nagkasiri no. Kaniguan? Tig-submit mi so kanta mo sa MOR, ika nag-number 1. Nag-number 1? Pwede ka na palan mangsantigwan. Aram mong kamot ko, palawgaw? Sigurado kaya mo yan. Matibay ka sa bining mali. Ko daw Ikaw gani. Gusto ko talaga mag-istabing maski ako magsiyon. Maski pa matigbag so ikos. Inon na sa playtime. Abot ko magsantigwan. Kaipuhan magpadagos, kaipuhan mo matapos, kung ang nasino. Sutikap ko. Aw. Aray ko. Aray ko! Banggi na lamang sa agihan, may nagaging train, train. Ngata man, nya balbali kisighid. Bah! Dakol ang nasino. Aray ko, sudaghan ko. Stikab ko pala. Buwah! Ana, kaipuan mong albularyo. Anit surang mong an, delikado ka sa sino.